Һорау. Күп кешеләр суфыйҙарҙы яратмайҙар, нимәгә икән, кемгә ышанырға белмәйем, тип һорагандар. Беренсенән, әгәр кешеләрҙе тыңлай башлаһаҡ, ҡәрҙәштәр, беҙ ысынлап та буталабыҙ. Береләре килеп, мана суфыйҙарҙы яратмағыҙ, икенселәре килеп, сәләфиҙәрҙе яратмағыҙ, тип һөйләп китә. Өсөнсөләре килә, бөтөнләй мосолмандар, улар сектанттар, тыңламағыҙ мосолмандарҙы. Ул кеше үҙен тыңлай башлаһаң, буталау ғына түгел, аҡылдан яҙып булай бит. Шуға, ҡәрҙәштәр, мана, әлхәмдүлиллә, ошо төркөм асылды. Бында белем алып ултырығыҙ, теге кеше һүҙен генә тыңлап, ниндәйҙер шәхси фекерҙәр менән түгел, ә дәлилләп, ғилми яҡтан беҙ һорауҙарға яуаптар бирәбеҙ. Шуға бында ултырырға өндәйбеҙ һеҙҙе. Ниндәйҙер һорауҙарығыҙ булһа, яйлап ҡына ошо яуаптарҙы тыңлағыҙ. Бөгөнгө көнгә тиклем, мана 30-ҙан ашыу яуап бирҙек бит инде. Шуларҙы ла яйлап тыңлап сыҡһағыҙ, күп нәмә асылып ҡалыр, иншалла.